bisingo, chini bisingo no chwng nugwi tongo tabuk tentailaimani. Nini CPM wngthun, IPFT wngthun, eba BJP wngthun, dal bidal party khlainairok chini bubagrano je tentailaimani chwng nugwi tongo. Chini naharmung je Greater Tipraland, amono borok bai khe chikon khai, sitra khai kok sanai, borok swrwnglai, homdino kok salai tonglai. Ansa swkang bokta salangkha je chini Tripura hani MP borom gwnang Rebati Tripura, bo je miya statement rwmani kaisa press o khub uanamasingcha. Chwng naki bubagra kwrwi khai, chwng Tipraland ni kok saya eba Greater Tipraland kok saya, chwng kunu program khlaiya ni je samani, bo o video ni tei bo naithun, chini sal saban koroya, sal brum brum no chwng Tipra Motha Greater Tipraland ni bagwi chwng kok pirwi tongo. Omo simi no chini paithak lama. Chini bosong, je chwng 19 ta bosong hinwi chwng kha khai tongmani, chwngno mwthangnani, o ha-o kusung kusung tongna, tongwi klangnani bagwi khoroksano chaitugwi tongo, bo khe chini ha bubagra Sri Sri Pradyut Kishore Manikya. Bono karwi chwng mungsa tei lama nuhuya. Amo simi ya, BJP rok je samani, "Sabke saath, sabka vikas, sabka vishwas." Chwng thanai assembly o Assembly o chwng nukha, Shambhulal Chakma hinwi khoroksa MLA, chini minority eba chini thuruk bosongno jebabe tentai kok samani khub lachimaisingcha. Mojito naki hamyamang phwrwngbo, deshdrohi samung khlaibo. Bongni je school, madrasa school hwnwi bongni je tongmani, a madrasa school naki aro je porinairok joto deshdrohi ni samung khlaibo. Khub lachimasingcha. Khoroksa Tripura ni MLA tei Bharat ni Songbidan onusare chwng oro tongnani, thangnani, chanani joto soman odhikar tong twtwi chwngno eba chini thuruk, chini takhuk tei bukhuk chwngno je tentaimani, je bebe borok neglected khe kok samani, khub lachimasingcha, amo bini khuk tei mwchangya. Bono bini bagwi chwng pote po jagao chwng salaikha, bini o kok samano bo withdraw khlaito hwnwi. Phiya bo bini o kokno withdraw khlaiya, teibo se bo chini takhuk bukhuk chwngno, chini thuruk takhuk bukhuk.